Ka Kenhon Special Investigation Team lani SIT kiplet kami clear kila kem saarngot kibriu na Indore Madhya Pradesh bantok ket halor kampai de bekerjeng syak penyap jung Raja Rakavanshi Hasora Superintendent of Police ke East Kasihel kata ubak biwek sim ula pentiknai kini ke jengkem habaya thu ba uwe ni kibasya kem udai ubre ubal aiwai ka flat sa Vishal Singh Chauhan uwe na kiba penyap Raja Rakavanshi uya thu ba kani ka flat kadai ke belah pensak ya ke Sonam Rakavanshi haswa bakan wan pendem bat syakem uwe pat udai ubre ubal subajor ba udai unong apahara lane security guards jong kani kompleks ya ke belah antat ba udon sibun ke jengtep ke pakongsan halor kani ke jengji Raja Rakavanshi ka telong kubor ke plet ke yato ba une ubre ba aiwa ya ke flat ukerteng usilom James kat kum ke video ba yoreng dek CCTV Leo i ba usilom James ulas say ke pelajong senam nakane ke flat haden bekasyak kem ke plet kajeng kem ya u ke lalong bantoket ke jeng jar ngai kitiar kitar ke senam nakane ke flat lakmil ti bagi SIT kasawan ket lang kini ke arngot siselong menta ke janmet bat on saya lam tien bisar iki hakmat unong bisar ban pan jeng bet bat kapor ban pelong jeng tuket laong telong kubor ni pulet